Ni wedi gweld cannoedd o wyn yn cael ei beirniadu fan hyn yn y ffair eleni. Ond dyma chi'r corff sy'n gyfrifol am marchnata yn Cig Coch ni fan hyn yng Nghymru, Hybu Cig Cymru a John Richards, fel un sy'n gweithio i Hybu Cig Cymru. Mae yna sawl peth digon cyffroes wedi bod yn digwydd gyda chi dros y 2 ddiwrnod ddiwetha. Oes, mae'n cyfleon. Mae'r ffair iaws yn cyfle i dangos y gwaith dyn ni'n gwneud dros y flwyddyn a hefyd dangos i'n ffermwyr pwy gwaith sydd i dod dros y flwyddyn sydd dod. So mae'r 2 diwrnod diwetha wedi bod yn cyfle i dangos y prosiectau sydd gyda ni ar y fferm trwy'r gwaith RDP dyn ni'n gwneud a hefyd dangos y campaign newydd sydd gyda ni o ran sustainability a mae hwnnw nawr mynd i fod yn y flwyddyn newydd yn rhedeg am 3 mis a mae'n amser i gweud y stori sydd gyda ni yn Gymru a dangos y safon uchel dyn ni cynhyrchu cig o'n a cig eidion yn Gymru. Y cynllun safon bwyta cig oen yma yw'r cynllun diweddara. Beth yn gwybod sy'n digwydd gyda'r cynllun ni? Mae'r cynllun yma'n cynllun bwysig iawn i ni, oherwydd dyn ni'n gwybod y safon sydd gyda ni, dyn ni'n gwybod bod ni'n cynhyrchu wyn a cig eidion o safon uchel, ond mae'r prosiect yma yn mynd i gadael ni mynd mewn, cymeryd samplau o carcasses a wedyn mynd lan i 2,000 o cwsmeriau dros 3 blynedd yn mynd i gael y cyfle i bwyta cig o'n a ni'n gweud beth mae'u barn i'w amdano'r cig yma. Mae hefyd yn meddwl bod ni'n mynd i gallu testio'r cig, edrych ar y mwynau sy'n ynddo fe, edrych pwy fitaminau, a wedyn gallu rhoi y gwybodaeth yma i'r cwsmer i dangos bod yn bwysig i bwyta cig coch fel rhan o'r diet. Chi hefyd yn chwilio am fanylder o ran cymharu yr wyn sydd a cheilliau a rhai sydd heb o bosib. Mae yna gymhariaethau mawr yn mynd i gael ei wneud. Dyn ni'n mynd i edrych ar gwahanol systemau sydd allan yna, achos beth sydd wastad yn dod yw mae'r cwsmer yn prynu'r cig a mae'n disgwyl gael cig o ansawdd uchel. A beth sydd eisiau ni wneud yw sicrhau bod hwnna'n digwydd tro ar ôl tro, dyn ni'n hapus iawn gyda'r safon, ond chybod... Y cysondeb? Os ni'n gallu gwella hwnna, gael bach fwy cysondeb, mae hwnna i gyd yn helpu ni yn y tymor hir. A mae'n bwyty, ni'n siŵr bod y cwsmer yn bwyta cig o'n a mwynhau y blas amser mae enni bwyta. Ni wedi cael tipyn o sôn o fel llewy coeddusrwydd eitha negyddol fel diwydiant, yn enwedig neithiwr y bosib ar rhaglenni gwahanol. Sut ych chi fel corff wedi ymateb i hyn? Wel, dyn ni'n ymateb wrth roi beth yw'r stori Gymreig. Mae beth oedd ar y rhaglen neithwr yn rhywbeth, mae'n holl wahanol byd i beth i ni'n cynhyrchu yn Gymru a dyna'r stori dyn ni'n gweud. Dyn ni'n cynhyrchu cig o'n a cig eidion oddi ar borfa, dyn ni gyda hinsawdd a dyn ni gyda amgylchedd i cynhyrchu borfa a dyn ni'n gwybod wedyn ni mae'r anifeiliaid yn gallu fita yna. Ond beth mae'r cwsmer moyn? Mae beth oedd ar y rhaglen neithwr, mae'n galed iawn, dim lle ni gweud i diffendo fe, ond chybod, beth i ni gallu gweud o ran ni yn Gymru, dim dyna'r system sydd gyda ni a dyn ni'n eitha hapus a dyn ni'n bles iawn o beth yw'r cynnyrch sydd gyda ni a dyn ni'n am i'r cwsmer brynu tybru maen nhw'n cael cyfle i wneud. Mae'r neges yn syml yn dweud, cefnogwch yn lleol. Ie, a chybod, edrychwch ble mae'r cig yn dod o, a hefyd, os chi gallu prynwch yn lleol, a hefyd prynwch Gymreig. Fi'n siŵr fe fydd nifer ohono ni gobeithio yn troi at gynnwch lleol yn y doleg hwn. Fydd yn gyfle perffaith i roi anreg o bosib nôl i'r ffermwyr am ei gwaith caled dros y flwyddyn. Wel, wrth gwrs ni, a gobeithio fi'n ni gweld cig eidion a cig oen a platau pobl yn y dyrnod doleg le ni to. Gwych. John Richards, diolch o galon i ti. Diolch.